Buenas tardes amigos, saludos. Su amigo Mario Beltrán del estado de Campeche. Un video rápido antes de entregar este Razor. Es prácticamente les voy a comentar nada más les voy a compartir el resultado final. Que la verdad se me complicó mucho pues grabar parte del proceso, ¿no? Entonces prácticamente es el resultado final y ahorita ponemos unas rolitas a ver pues para que lo escuchen, ¿no? En realidad fue algo común que se le pone a los Razors, que son sus luces bajas, sus antenas, sus estrobos, su barra LED superior, ¿sí? Sus espejos también con barra LED, sus woofer en la parte frontal, sus woofer en la parte de abajo de cada asiento, y se le fabricó también unas bases superiores que ahí albergan las 8 bocinas y los amplificadores y el estéreo, ¿sí? También tiene 2 bazucas, la marca JL Audio, todo es marca JL. Y pues ahí quedó amigos, ahí quedó el Razor. Es una chamba que hicimos con mucho cariño, la verdad. Y pues espero les guste. Recuerden, si les gusta, compartan, suscríbanse, comenten. Y pues vamos a ver cómo se escucha, ¿sale? Nos vemos amigos, saluditos. Su amigo Mario Beltrán del estado de Campeche. Gracias y nos vemos el próximo videito, ¿sale? El blanco rojo hasta que muera, el barrio prendido ya quemó afuera. Nunca me olvides, me voy a quitar el medio que más quieres.